Umndeni ka-Simayile eTsalaba usahleli emanzini emva kokushona ka-Nomboleko Simayile. uNomboleko obesolwa ngokubulala izingane zakhe ezine emasontweni amabili edlule, naye useshonile. Kubikwe ukuthi ukhale ngokugula esesitokisini kulelisonto, waphuthunyiswa esibhedlela nalapho ashonele khona. Uke wathola ukwelashwa ngesonto ledlule emva kokuquleka esitokisini eNgcobo. Ukubulawa kwezingane kwethuse kakhulu umphakathi, kodwa ke ubaba wakhe umthundezi Simayile ubefuna adedelwe ejele kuze ayothola ukwelashwa ngokwengqondo. Imbangela yokushona kwakhe ibingakaziwa. Ukuzwa ke kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli elandela lolu daba, uNkululeko Nyembezi. Nkululeko, sikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Ngabe khona mhlawumbe ongasitshela khona imbangela yokushona noma uthini umphakathi kanye nomndeni? Sikulomandla waseNgcobo uzakhumbula ukuba ke kwiveki nje izimbalwa edlulileyo seva sikaneko sibhlungu kakhulu somama owathathela abantwana bakhe, mhlawumbe wazibulala ngokwakhe abantwana bakhe, kanti ke kwinsuku ezimbalwa bekungcwatywa abantwana bakhe. Kodwa ke sivuka indaba ezibhlungu zokuba ngosuku oludlulileyo uthe wabeke uyashiya naye umama wabo esibhedlela emveni kokuba ke ethe wasuka kugula. Kodwa ke sinaye ke umama uSimayile ezosiva mhlawumbe kuyo ukuba ngakube mhlawumbe mama kuvakala kuba kwenzeke intoni ngoba sefuba untombazana ayisekho. Ndiyenzekileyo kwalile late izolo, ndanabe kupha ngo-5 naye uyekafika amapolisa asibikele ba uNomboleko undulukile. Bathi ke uye wanyukela ipressure kakhulu, bamthatha ke amapolisa bamthethe bamsa esibhedlela. Kuthiwa ke uye waphathaphatha ke ngogqirha, bathe besamphathaphatha ogqirha waphuma umphefumulo wakhe. Siva kabuhlungu ngoba ukuhamba komuntu akumandanga, kodwa ke bendinayo newala ukubuya kwakhe akuziba mnandi kuye ekubeni ba enzele into ayenzileyo, ngoba uyenzele into ayenzileyo kodwa waphinda emveni wazisola. Mna becinga zami bezisithi okanye akuziba mnandi ebomini bakhe, kodwa ke besirhalela abuye azohlala nathi simlungise simamkele. Babesamlungisa besamnyamezela ngendlela zonke, simlungisa lunge. Abantwana bethu masibaqwalasele, ngoba ke mna ke andikwazanga umqwalasela. Ndilele kungekho nto anayo nge-8 ndingaboni into, kodwa kusenge-9 enze le nto. Ngoku ndinika le nto uba sihleli nje masibaqwalasela abantwana bethu, ngoba ibuhlungu le nto yenzekileyo ayimnandanga. Okay, inkosi kakhulu mama. Mama ke lo ecacisa kuba ngenene sisithakumbe sibhlungu kakhulu kuba ke bebelindele kona kuba ngenzeka imeko mhlambe luhlobo kuba akho umuntu bengakwazi ukuphinda phile ubomi obu-right kanye obulungileyo emveni kuba enze isenzo esilohlobo. Kodwa ke kuyiyo lona besoloko bebisicela uRhulumente ukuba akhululelwe ngakubo, bakwazi ukumjonga, bamjongisise, bamncedise, bameluleka mhlambe ke bamcebise apho fanele bamcebisa khona ukuze yonke into yenzekileyo iphume engqondweni kuye. Kodwa ke uThixo umthathele ngakuye, bathi ke bakwamkela oko. Kodwa ke imeko embi kakhulu, nabantu ekuhlaleni mabaqwalasele imeko ezinje, abantu babakwazi bajonga ukuba ngoku imeko le bephila ngayo ayisendle befanele ukuphila ngayo, kuze akwazi ukuthi akhawuleze afumane uncedo. Mandibele kuye studio.